Bangladecór hókumotoré te dóro sáte cúkuriya, ziníssa sabakkaloré toitta mot guzadde, yíanolla buli óre. 30 sargán ziníssa sababar confirm tu beci murubbiya ókkole dol óiyoré ICC International Criminal Court or ar ICJ International Court of Justice or ar UN ottu gom hóbor fúnaibo fálar yíanor acá loiyoré boi táke dinadin bór murubbiya ókkole. Atikka furedde Argentina kunor modde Ruáingga ókkolor torfóttu moddima goijjé buli óre. Ziyánor modde Ruáingga ókkole beci cúkuriya adai gorér Burukor president U Tun Khin Jabul Gaffaroré ar Burukor bái boin ókkoloré ar dec bidecór bái boin ókkol zegíne mehénnot gorér hítara beggínoré. Ziníssa sababala ókkole hoódde añáráre 2017 modde crimes against humanity, war crime genocide goijjé. Añárar maiyafuain ókkoloré military ókkole zaiyóre zakka bura goijjé. Zakka bura goríyoré maiyafua zibá rape goijjé ói zaile goi híbaré guli mariyóre, señsaiyóre, fatkuar modde di félaiyóre acid mari de. Ar añáráre hondilla gorí genocide goijjé de hégin, añárar UN or torfóttu zodi añáráre Argentina r torfóttu onora aiddo tákile añára gobá dibolla buliyóre toiyari así buliyóre ziníssa sababala ókkole hoór. Aró ziníssa sababala ókkole hoódde, 1 tarík February 2021 modde military general Min Aung Hlaing e dec kop goríyoré NLD r president, state council or member tarare 11 mac foijjonto bondi gorí raikké. 11 mac foijjonto bondi rakíyoré ehónor thaimor modde state council or Daw Aung San Suu Kyi re ar president ore 4 bosóror bóre ziyolot diye, ziyánor modde ferecani zahir goré Bormar 55 million decitta ókkole. Ziyánor modde Argentina r modde case goijjé de Burukor president U Tun Khin Jabul Gaffar. Ar ekta mobile or zoriya hoódde yó goijjé de Asia decór bútore honó ekkán decót zodi ibá aiddo tákile yó goré añára International Pol of Police or torfóttu arrest goríbolla buliyóre añára toiyari ór buliyóre Burukor president U Tun Khin Jabul Gaffar aró hoódde ICC ar ICJ r torfóttu no añáráre yián goríbar somot añáráre modot gorá foribó de ki hoilé tarare arrest goríbolla buliyóre state ekkán UN Security Council ottu statement ekkán nelai dibo de yián ummid ókkol gorér. Ar Amerikar president Mister Joe Biden e president or no aibar agottú, January r agottú yó goiyé duniyar muúntu hoilde asé Bormar decittalla buliyóre real democracy aníbolla buliyóre Mister President Joe Biden e yó hókumot aile mehénnot goríbo de yián hoilde asé. Ehónor thaimor modde 55 million decitta ókkol ehón ferecanit asé de. Ítarare ehón thaimot real democracy aní dibolla tarare modot gorí de ehón thaimot no de tákile ehón thaimot dibo de yián Bormar decitta ókkole abas de de asé. Bormar modde NLD r leader ókkol bondi rakár zoriya National Unity Government hókumotor modde asé. Tarare Mister President Joe Biden e support gorí zaibo de yián ummid gorér Ruáingga ókkole. Rohingya profoundly commend to Bangladesh government and its people, and we can't forget the benevolence of Bangladesh government. That's why when we were floating in Naf River, then they gave us shelter, Bangladesh government. Today, we profoundly commend to the Gambia, OIC, the ICC, ICJ, Argentina, Brok, and the international community for taking the Rohingyas case. The Myanmar's government has been committing genocide on us since 1942 for efface the Rohingya minority from Myanmar and confined us to our rights. Also displaced over 1 million Rohingya who are living in Bangladesh crowded refugees camp. Also now, the genocide is still going on. Añárar 2017 modde añárar Bormar Mog military, adungadi Mog military mili añárar 2017 modde añárar decóttu mari dóri niyalai diye. Tóile mari dóri niyalai diye, yián modde ICC, Argentina, héçe bisar soler. Bisar soler, tottú mazé zodi héçe gobá lage tóile añárar hár uggwá Rohingya fottí zone sáte añárar zai zulum, rehá fottí zar ucit na sáte zai gobá diye ICC, Argentina modde. Accá, ji, 1 tarík February 2021 somot military kop gorí aijja 11 mac ói zargói. Ói giyé goi already. Toi yiánor modde onora Ruáingga ókkolore ki acá gorór Bormar zaibar mutalek? Añára durot do acá no gorí de, kena goile Bormar military zettún anate, ana roi rakí de, Bormar military tákile añára decót zai farim de, añára acá no gorí. Bormar military no tákile, tarár ana zodi duniyai zodi fek gorí fele, tóile añára decót zai farim de, añára acá tamanna añára gorí. Bormar military sáte mani añárar maa boinaindóre hondilla gorí rape goijjé hoilé, maiyafuaindóre, cúndor cúndor maiyafuaindóre military dóriyoré rape gorí baade guli maijjé, guli mari mari félaiye. Tóile endilla maiyafuain óite, morotfuain óite, bura buri óite, bura fuain óite, endilla loiyóre rape goríyoré sáte fatkar bútore kiyóre loi zaiye, fatkar bútore dala dala gorí, mara dala gorí acid dali diye, acid dali di baade endilla duniyai sabut no fangore, endilla sabut no fangore azai félaiye. Héndilla uore añárar Bormar military beci zada mane añárar ki goijjé, genocide ókkol goijjé. Toi añí Bormattú aiccí de Kurban zai 20 taríkor mazé. Añár ma bafo mari félaiye military ye, añár uggwá fuaye mari félaiye, añár zeçaye uggwá mari félaiye, sairó Bormattú military ki di félaiye moton, añára ar bordac gorí no fari, honmikká talai félaiye. Talaiyóre zedún manúic eçe mari félaiye, añár cúddo sasa uggwá dóri loi giyói de, kuar gaib ói giyói. Ehón hoçé asé thíkana yó nai. Toi añára ín bordac gorí no fari, rasta fai moton. Foran tiya kiyóre, hálda mari fari, kulda mari fari, añára aigiyói goi. Aiyóre añára eçe uáca, tiráca, aictho 10 din, 11 din endilla beci duk danga, zor beci rodi furi. Endilla gorí Bormattú eçé faraiyé. Aicé Bormar militeri añára fara bosó gíri félai. Baade añárar baf báiyoré zor gorái di félaiye, guli maijjé, gór fúrai di félaiye, baade añárar zefandoré rep goijjé, baade zama tala mari félaiye, zama tala haçi félaiye, baade gór bari bekkún fúrai di félaiye. Te añára kurban baade añára foran baade zar de aiyé, zar aiyé de añárar baf bái bekkún mari félaiye. Ek gator maze 100, 1000 foijjonto eilla gator maze gólai di mari félaiye. Mora bac uiththé añárar Bormar farattú, fosa bac uiththé farattú, maincé bac ólla tái no fare, fúrai di félaiye, zor gorái di. Accá, toi iín hon farar modde? Busidawar, Gudam fara, ba Sindi fara. Accá, iín hon zahar modde, zin manúic ókkol mora lac gaddar bútore gólaiye, hon zahar, zaha iyan mone asé né? Zaga iyan Gudam fara, baade Sou fara, bekkúni doijja maze tani tani bekkún mela mari diye, zor gorai félaiye, holla loi loi beraiye, holla ítara átot loi loi beraiye, añára bekkún dekkí holla.